ma taupu e lua se fuluvalu. Ua o ina tangata o Israelu o valoaga i le Mesia ma le malaia o e le talia o ia. O i talofa i le pale alii e whaamaualunga o e o nao e wharaima. Atoa ma le funga ua mamae. O lo lato matangofi e whaamana ia i lato. O le ua i le ulu o le vanu la fulemu. O i lato o e ua whaia ina i le waina. Whauta. O lo i le ali i le ua malosi ma le loto tele. E pei o le awha o le ua toa. O le awha fulifau. E pei o le tafe o vai te tele ua oso. Na te lafo tuina ma le malosi le ele ele. E solia i vaele pale ali e wha amau lunga o e o nao e wharaima. O le funga fo i mamae o lo lantou matangofi e wha amana ia i latou. O le ua i le ulu o le vanu la fulemu. E avea ia e pei o mati, ua muai o tata, a o le i o i le tausanga vevela. Ua iloa ai e le ua vaai atu i ai. A maua ilona lima. O na folo loa lea. O le aso e avea i ova o au ma pale ali e matangofie. Ma pale la le i e ua totoe o lona nuu. E avea fo i mata mai e wha amasino ai i le nofo e whaile wha amasinonga. E avea fo i mamalosi. I e o wha fo i sia le taua i le whaitotoa. Ai peitai o i lantou. Ua se i lantou le waina. Ua se a i le ava. Ua se le faitaulanga ma le perfeta i le ava. Ua fai aina i lantou le waina. Ua se a i lantou i le ava. Ua se lo lantou va ai. Ua lantou tau teva i le whamasinonga. Awa ua tutumula o ai umaipua inga maota ele ai lava se mea ua sao. Na te ao atu ea ia te ai le poto. Na te whailoa ea ia te ai le tala. O mea ua te ma le suasusu. Ua whate aina lava ma le susu. Awa olo ia le upu ma le upu. O le upu ma le upu. O le vavao ma le vavao. O le vavao ma le vavao. O sina mea iti i nei, ma sina mea iti i nā. Awa e tautala atu o i e le nei nuu i upu e le matala. Ma le ngangana ese. Na ia whai atu fo i a te ilato. O le malo longa le nei. Ia utou avatua le malo longa ie ua la iloa. O le malo longa fo i le nei. A ua lantou le mawhawhai o na whaalongo mai. E iai fo i le afionga Iova ia te ilatou. O le upu ma le upu. O le upu ma le upu. O le vavao ma le vavao. O le vavao ma le vavao. O sina mea ititi i nei ma sina mea ititi i nā. Ina ia lantou sa vavali ma pa utalianga. Ma ia momomo. Ia maile ia foi. Ma ia maua i latou. O le mele i outou whaalongolongo mai ai le afionga Iova. Outou tangata whaatauemu. O e pule le nei nuu o lo o Yerusalema. A wau outou whaapea mai. Ua o sia la mātou whianga inga ma le oti. Ua whaifo i la mātou whianga inga ma se oli. Au iane le sasai lo fiai. E leo o mai lea i ate i mātou. Awa o mātou whaiale pepelo mo mātou malu. O mātou la lafi fo i tala o ole. O le nei, o lo whapeo na wheta lai mai o le ali o Iova. Whauta, o te tuina i siona le maa e whai ma whaavai. O le maa ua uma o na whata i taina. O le maa tuli manu tāua. O le whaavai ua mau. O le whaatua i a te ia. E le popo le lava ia. O te whaia le whaamasinonga ia whaatatauina i le fua whaata oto. O te whaia fwoi le ami o tonu ia whaatatauina i le fua whaatautau. E ta whea le malu o le tala pepelo i le uatoa. E lo fia fwoi le la fitanga i le vai. E whaai uvale ina la au tau whea ngainga ma le oti. E le tu mau fwoi la au tau whea ngainga ma se oli.
au ia ne le sasa e lo fiai. Ona solia i lea outou e ia. Au ia ne ia, ona avea i lea outou. Au au ia ne ia i lea tae ao ma lea tae ao. I lea o atoa ma le po. Ala ngona na o le tala, e matua atu vale ai. Au ai pu le moenga, e le mawhai e se tasi ona whaalolo ai o ia. E lau iti le ia afu, e le mawhai ona pulu ai o ia. Au ai tu la ia tu Yehova, e pe ona whai i le maunga o wharesa. E toa sa fo i o ia e pe ona whai le vanu o ki pe ona. Ina ia whai ala na mea e whai. Ua ese lava. Ina ia whai a fo ila na ngā luenga. O lana ngā luenga ese lava. O le nei, a ua tau te whaatawemu. Ina ne ia antili e ona whaamauina o outou no noanga. A wao le whaumatia ua pūlea. Ua o whaalongo ai mai lea li o Yehova o au. E o i le lalolangi umalava. Ina wai mai o outou talinga. Ma whaalongo mai i lo uleo. Ina whaasanga mai o outou. Ma whaalongo mai i la uupu. Ua ngalue ea. I le suoto sina yaso umalava le ua ngalue i le suoto sina. Ina ia lulu ai saito. Ua suatia ea e ia. Ma whaama lulu wina lo na whanua. A uma o na whaalau le ia e ia le ele ele. E le sa alu ulu wina ea e ia le kiseka. Ma lulu solo ina le kumina. Ma toto ina le saito whaatu solo. Ma le karite i le mea e toto ai. Ma le kaseme i lona tua oi. Awa ua oa olo na tua ia te ia i le tonu. Ua ia o lava ia te ia. Awa e le solia le kiseka i le mea solia i saito. E le fata amilo fo i lunga o le kumina le mea ta vale vale a i le fata vale vale. Awa sasaina le kiseka i le sasa. Ua sasaina fo i le kumina i le to'o. E nutilili i le saito, ai le solia pe lava e ia. Pe toso ane iai, le mea e ta vale vale a i le fata vale vale. E le nutilili ia fo i ana solo fanua. E ala mai lava le mea mai a Yehova o au. E ma e ulo na whaauta uta, e sili lava lo na poto.